Jangan lupa ya, subscribe channel YouTube-nya Denny No Sensor. Salam dari Hong Kong. Bye-bye. Hah? Lupa dulu nanti yo. Korek lah. Di ateh ni, ni apa ni? Kapung, kapung. Kapung. Ui. Wai, bos. Pemandangan. Nampak, nampak sebelah. Iyo. Dah, dah. Ah, ini kata Udin dah cemburu kah? Dia cepat. Dari nak nonton, dari dua ekor. Jauah ciek, Pak. Nak sampai nan parali bana. Ndak jadi nonton kali, Pak. Ah, tu. Nah, balik lah, balik. Iya, anak cilik lah. Bilang anak cilik kan? Iya. Tahu dah. Itu tujuan sekolah. Tu ado urang main tiga, tiga empat surang. Sekolah sana aja sekolah. Sedang elok lah. Bukan dah. Jago lu, Jawa! Iya, nak ciling tu. Nah, hilang cek sebentar kan. Oh, kau sawah apa ada kan? Tiga ikua dak? Oh, oh. Iyo, nak ciling, ha. Nak ciling. Oh, tak banyak. Buah ni lah. Buah ni lah kali ni. Iyo. Nah, lah, saya nak. Mandi tak, mandi. Tak, itu kan dia orang macam tu. Bawah ciling. Iyo, anak ciling. Anak ciling. Banyak gitu. Siko hilang aja dah, Pak. Iyo. Nang iyo panggali anak ciling. Ancang-ancang tadi dia balik. Iyo, nah. Ilang lah tu. Siko yo banyak, mungkin ni togon lah. Ni banyak deh. Ma puyo, ma puyo, ma puyo? Kanduang puyo. Kanduang puyo? Yo, kanduang puyo. Ah, lele di apo ni nah? Gunting ni nah. Ini nomor gunting ni puyo ni. Kanduang puyo. Jangan jatuh, jangan. Dulu, anjing. Jangan topi-topi bola. Lupa ya. Anjing, Pak. Nampak urang ah. Nampak urang bawah. Weh, lah lapeh ka dek, ka baliak ni nah. Iyo. Itu kan iko tu. Iyo. Boleh. Cilik ngepek. Bukan itu ya. Di hitam tu naik hotel. Sanding kan? Iyo, pek baju hitam, bah. Baju hitam muko tu dah. Kan itu. Kalau lihat sini. Cukup, ya. Bang, di siko kejau ko. Di siko, siko. Iyo. Kecekak tu baru. Aduh, siko lah. Wah, tu anjing mah gerumpeh nah. Anjing ciling tu. Tu anjing ni. No, anjing cukak ni. Oh, iyo. Tu anjing bideh tu. Anjing bideh. Oh, tu anjing. Iyo, iyo, Pak. Iyo. Ih. Baliak bawah. Tu, nak nampak, jangan muko lo, nak nampak lo. Anu mambideh tadi lai dah mati. Eh, dah mati ya? Eh, ndak. Eh, dah mati. Nak ongkok-ongkok kateh tu. Nak lemo. Ongkok-ongkok, eh. Cik, ini sompik panas tu, ah. Dah, dah, apo tadi? Buah lah. Ini anjing mulia lah. Lari lah. Yang ini, men. Indak ko ado di siku bawah ko. Oke. Mana anjing? Ini dalam. Anjing ini coklat ini. Nah, ini coklat ini. Anjing. Nampak deh. Woi, seru anjing ah. Kapak nak ado lah pun anjing. Lai, lai lapeh anjiang. London ni, apak je London, pas tahu apa pacik anjiang malam. Mana apa anjiang, eh? Ah, ciliang. Oh, iya, anak ciliang tu. Lah, Pak. Lah, indak lah. Kenapa ni? Loh, orang tadi. Ini dari atas, lepas ni, Pak. Di dangan-dangan tu kan. Ya kan, ya? Ke bawah, ke bawah. Aduh, gua tadi di Ini yang cepat. Bang, ada nunggu di atas ni.